Mi nes i ddewis Cymraeg fel pwnc lefel A oherwydd fy mod wrth fy modd gyda'n iaith a'n diwylliant. Rydw i'n mwynhau sawl rhan o'r cwrs oherwydd fod cymaint o amrywiaeth. Enghraifft, ym mlwyddyn 12 mae cyfle i astudio'r ffilm Hedd Wyn a'r ddrama Siwan, ac yna ym mlwyddyn 13 cewch astudio yr hengerdd a'r cywyddau sydd yn dyddio nôl i'r 6ed ganrif a hefyd y chwedl Branwen. Yn bendant, rydw i wedi datblygu sawl sgil trosglwyddadwy wrth wneud y cwrs yma. Yr un mwyaf yw sgiliau llafar. Oherwydd fod cyfle i wneud arholiad llafar ym mlwyddyn 12 ac ym mlwyddyn 13, mae sawl cyfle i ddatblygu eich sgiliau. Rydw i'n gallu dehongli a gwerthfawrogi testun llawer mwy erbyn hyn. Ond yr un mwyaf a'r un pwysicaf i mi yw fy mod i wedi dod i ddeall llawer mwy am fy hunaniaeth a'n rhaddodiadau fel Cymraes. Rydw i wedi cael sawl cyfle allgyrsiol gyda adran y Gymraeg, cefais gyfle i ymweld â cartref Hedd Wyn yr Ysgwrn ac hefyd ymweld â sgwrs am y ddrama Siwan ym Mhontio, Bangor. Ond rydw i'n gwybod yn iawn mewn cyfnod normal mi fyddwn ni wedi cael sawl cyfle arall, enghraifft mynd i'r theatr i weld cynrychiadau Cymraeg, cael cyfle i gystadlu gyda'r urdd a mynd ar gyrsiau preswyl. Felly yn bendant mi fyddwn ni'n annog unrhyw un i ddewis Cymraeg fel pwnc lefel A.